Yeah.
Thank you.
sieltä ostokurssiviin. Sieltä mä pari viisi minuuttia ehtiin. Engin út þarna og hinn konan sem aðstæði skjaldið. Já. Hvað þarfstu fólk í þarna? Já. Það kannar því að vera ekki ógulegt. Það það sem er annar með töskuna hérna. Já. Hún með svona ykkur spjöld framan á sér. Þú verður dáur ekki að því? Það getur nú alltaf verið, þannig þú hýður það með skjald. Hvað þú það? Þú veit ekki að sé að spyrja hana? Það veit ekki að sé að spyrja hana? Hún með svona... Hún með svona... Hún með svona... Hvað er þetta hérna? Já. Það ekki andan þannig. Nei, nei, ég lengi að trúa það. En ég myndi ganga þessari konu. Þetta. Já. Hela, 1 euro. 1 euro. Svenja.
Thank you.
Það er smætt að... Því við drífum sér það.